Pa mor bwysig ydy bwyd cartref I chi felly, ac ydy cadw bwydydd a Prydain syml yn un o egwyddorion coginio chi? Mae'n bwysig iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr os bwyd cartref, ond cadw pethau'n syml, gadael y cynhwysion yn deud ar y plat. Dyna beth sy'n pwysig I fi, mae cynhwysion eitha syml a mae blasa'n dod allan yn y bwyd. Pa mor bwysig ydy cael gwahanol winoedd ar gyfer gwahanol brydau felly? Dwi'n meddwl mae'n pwysig I cael balans rhwng bwyd a gwin, a math o gwin ti'n cael efo y fath o bwyd. Beth sy'n pwysig ydy'r pa mor felys neu asidaidd ydy'r bwyd a gwin I matcher y fyny. So dyna pam da ni'n cael gwinoedd pwding melys, ac os mae bwyd yn felys iawn, mae gwin yn felys hefyd I matcher efo'r bwyd ar un peth. A efo gwin coch, mae'n mynd efo'r bwyd cri, os ydych chi, a mae tannins yn y gwin coch yn matcher efo'r sain yn yr bwyd fel cig coch, pethau fel yna. So mae'n eitha bwysig I trio matcher dyna y peth, ond dim rhaid I bod yn mynd dros ben llestri. Mae gwin coch ysgaf yn mynd efo chydig o pysgod neu cig gwyn fel cyw iawn. Gwrt. Felly, lle ddaeth y diddordeb yma mewn gwinoedd I ddechrau efo I? Dwi'n siŵr efo'r y fwyty, dwi'n credu, dwi'n cofio bod yn gynnau diddordeb cyn hynny lot, ond pan oedd hi'n dod I Dylanwad oedd rhaid ni sgwennu ar rest y gwyn, so oedd hi'n mynd mwy a mwy I miwn i'r punk, ac wedyn oedd yn dod â fi tramor I ymweld lle mae stwff yn dod. Dyna dwi wrth y modd I trafeilio I wahanol gwledydd a cwrdd a bobl sy'n neud y gwyn yna. Gret. Diolch.